Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Now, people have been asking me and have sent me messages. They have called me, man of God, this man has been insulting you by the name of J. Tony, a comedian. They have requested that I take an action against him. I took some time to consult my legal team to know the way forward. And to my surprise, my legal team got so interested in this issue that they encouraged me to take this issue to the courts of law. And the whole day yesterday, I had some closed door meeting with my legal team, who kept on insisting, man of God, your reputation is at stake. That guy had laid a lot of false allegations against you. You need to take an action. And they have kept on pushing me that I should take an action against him. But now, what is my position after hearing all that from people, after hearing all that from my legal team, after hearing all that from my leaders? Awe uyu tata alemfwaya uyu. You are finding me, ulemfwaya you. Wa ulelanda nokulanda ati I sat down with my legal team. Tamwakwata mano na ba legal team be babo babo be. We muntu iwe iwe Prophet Raymond, Prophet Raymond mechi sedeke katuchini chisedeko yo wineka tuchimwa sedekera kuisha. Mona. Umuntu ngarekwe barekwa rurura nichitakupatide. Ule umfa iwe. Ule mbika na badi individual, nina individual. Nina individual inole bika pati individual tata. Na kupapata iwe chisedeke, iwe Raymond chisedeke. Ule ule ichindi. Mona, eh mwene mwe bareba abantu. Umuntu narwara HIV. Narwara HIV and yes wayamwe wokutira tisa unu anointing. Iyo ina anointing ya, ya mafuta ya nkumba mule pangeyo. Wayapangira abantu anointing ya mafuta ya nkumba. Watora mafuta ya nkumba mutuma market washarura washungununa wabika mutu botoro wabika pona touch the anointing abantu balenu umuntu nganu atambo kuporomi ngatambo kuporomi umuntu mwachira ati madimoni yarechoka yarechoka kwisa madimoni umuntu ale poromi ule mona kwachi umuntu ngarwara mumana ni chinche chicha next tekuporomi nomba iwo rebe mafuta ta madimoni yarefu na babata Tabanyanga shaine ine ine muntu wandi mona. Wali bana abantu abo mwingala shamu nywako noti kuno tekwa kutwalira omusamu. Waisa na wikuta anointing oil ya chibata. Washunguru na mafuta ya chibata wabika moka tushina finchina finchumu. Abantu wale poromya. Muletwa on if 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 efyo muchita abantu if mutamba we mwinecho. Abantu wale kupura punch kwati machine. If efyo mubachita abantu kuma mountain. Bale kupula panchi pukwa kukwa chimashiru. Ngafuma uko nensala na mukudilira abarume kutira ati ani amwandiko. Ara iwe. Isi. So ifi finefyo murefu afefi. Mona. Ine nakwebeleko fyo kutira ati neko kutita profisa iboda. Ya kutita nchi boda. Watampo kutita profisa yu mupira. Abantu uko kumanani kanoko kuma prison barefa ya mapepo kuli abarefa yo kutembenuka muma hospital mu muli abantu abarefa afyo kumfa kwechebo cha kwalesha chinchi tamwira muku batembenuna chinchi tamwira muku bidikicha aye nyama taifa aye ne muleli umuntu alichula na kunganda takukweta takweta obunga aisa akutulira iwe wine watu akutulira walashita nama motoka wala balesha no kunyinamo ati prophet Prophet, prophet, mule randanga ni prophet ya ndarama, business ya ma, prophet ya makwebo. Ukuchira kutira ati mule randa, ni prophet, iyo ine prophet mutira ati, ni, ni prophet ya capital, nangu ni prophet ine ya kutita prophesy. Pale fintu fibidi hapa, kutweba. Nga te iwe prophet iwe, nga ni prophet yakutila ati washitisha icintu wasangamo prophet, better twaumfwa than ukulanda ati niwe wa prophet, prophet na prophet tatuishibe. Limbi waisha mukupanga prophet ku bantu. Iwe prophet Raymond, nakupapatala iceme, ukasanga amafi pa mwinshi. Uleumfwa ifyo ndekweba? Ukasanga amafi pa mwinshi ne mpilipili mukamyuki ngo uleyangala na ine. Tabajangasha ine. Ubu bwa bwine bu prophet, bu prophet walakoselela fye kuli bora. Yebeni abantu bufishinka. Wabuka fye lelo, wafala mu fye katai bakwe batulemoneka bwino. Bashiwa ya muli kuli bondorobo, tetelebe yepe fya kontoroka, rakuna makanda yenderebosa. Tule ya kukoti, tule ya kukoti uko kwini. Ara iwe, ndakutina iwe, I will get out. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.